Itinataguyod ang malasakit sa isa't isa. ABS-CBN News and Current Affairs. Sa pamayo kan mga nagpaambagang bareta. Service vehicle nin istasyonin radyo pinasabugan sa ropang bihikulo na damay. Sa Rogadan, dua arestado sa bypass operation, si Sente Seis na pinaketeng Shabu na kumpiskar. Pansisitar sa layas na tama na baka na uli sa pananagagadan. 15 anyos na babayi na badil sa bitis. Presidential spokesperson Harry Roque ibiniklad na kontra si Presidente Duterte sa diborsyo. Libreng pakonsulta sa Gabos, pigtutulod ni Senador Sani Angara. Taga-uwas albay na si Catrio na Elise Gray, kinuranahang binibining Pilipinas Universe 2018. Sa ABS-CBN News Center, Naga. Ini ang TV Patrol Bicol. Marhay na hapon ako si Gerard Lorbes. Nadadangugman ang TV Patrol Bicol sa MOR 93.5 Naga as in MOR 93.9 Legazpi. Empleyado kan gobyerno lokal kan ginubatan albay asin sarong pagiriba, arestado kan mako ananin bultong pinaketeng Shabu sa bypass operation. Alagat sarong residente nabadilgadan durante kan operasyon. Nagpapatrol Karen Canon. Gadan sa operasyon kan pulisya sa Ligao kan Biyernes nin banggi si Walfredo Hidalgo, residente kan Barangay Inam ng Grande, ginubatan albay. Sigun sa tagapagtaram kan albay PPO, pinaputukan kaya ni Hidalgo ang pulisya kan matunugan na pulis ang katransaksyon sa pigundusir na bypass operation. Iniiwasan taman ng magkaigwakita kayning insidente kayning kunyan sumagadan, but ultimately if the lives of the police will be in danger, wala po kitang kunyan. Even the chief PNP himself have already declared us na pag kayong nasa danger, wala nang ano, putukan nyo. Pero ang duwang pag-iriba ni Hidalgo na sindalurin o pida kan Barangay Layon, Ligao City, asin Paul Padilla kan Masarawa, ginubatan, asin empleyado kan gobyerno lokal kan ginubatan na iyon pinaka-target sa operasyon na aresto. Nasa 61 na sa Shane pigtutubo ng Shabu ang na-recover sa operasyon na pigkakarkulong nasa 20,000 pesos ang kantidad. Nagsayuman ang maghampang asin magtaunin pahayag si Opida asin Padilla. So far ining ang kunyan, ang supply and demand mataas na. Aktibo nga ni kita sa drug operation, but ultimately ining pagtasinik ang drug supply and demand na ano, linalabanan tayo ni. Si Hidalgo ang pinakapremerong nagadan sa operasyon kan pulisya puon kan Desyembre kan maibalik ang operasyon sa droga sa PNP. Karen Canon, ABS-CBN News. Sitar sa dapat dakutan ng pagakod din atama na baka sa libod, nauli sa pananagagadan. Pigtutoklong responsable mag-ama sa barangay na nanindugan pagdepensa sa saindang sadiri ang nangyari. Nagpapatrol Karen Canon. Nasa kustudiya ngunyan kan Daraga Police Station ang mag-ama na sinda Jose Pangilinan 56 anyos asin aking si Eric 23 anyos asin mga residente kan Sitio Malada, Barangay Malabog sa Daraga Albay. Sinda ang pigtutok ng responsable sa pagkagadan kan kabarangay na si Noel Antones 34 anyos na nagsapo nin mga tinagaan sa parteng liog. Ako ni Jose Pangilinan ang pananaga sa biktima, pero sigun sa iya, self-defense naman ang sa iyang ginibo. Siya kaya ang enot na tinaga kan biktima sa kamot, asin naagaw niya ang dara kaining sundang kaya nataga niya ini. Gusto talaga niyang agawang giraray sa kuya, di ko naman na ano yan, di ko naman bibutasan. Yun itong sige nga batin niya, hanggang duman na lang siya na ano pa. So siguro pagal naman siya, tamasarig ang lalaki. Ayun itong natigbas ko na siya. Pero ang aki niyang si Eric, daimang kinaaraman sa krimen.
Sabi sa akon, day ko ngayon mag-release sa akon, ay ko, magtingka na ngayon kamuta, ay ko, ay igwas na madiskwido, ta ikong matarom, akura mandara. Sigun kay Pangilinan, kan Enero pangun niya na taon, may dagit sa iyan biktima asin pigumaan na tatagaon. Nagugat daan sa indang dai pagkakaintindihan kan sabihan ang biktima na pagtagaga ko dun man ang baka, hulitan na dadanyaran naman ang mga pananom niyang gulayon. Pero sa ibong kanpaliwanag ni Pangilinan, disidido ang nabaya ang pamilya na masangatanin kaso ang mag-ama. Kulungon sinda. Amo tama saan. Ta mapagalyan na lang saan. Maigot pa ang investigasyon na pigsa sa gibukan PNP sa insidente. Urog pang magkaiba ang pahayag kan sospek sa mga nakahilingkan insidente. Mayroon kasing dalawang version. Itong version ng sospek, sabi inabangan daw sila. Ngayon, siyempre, nag-iimbestiga tayo. Ito naman, panig naman ng victim, pinuntan daw doon mismo na kung saan yung minimintin nilang lupa, doon mismo tinaga. Pigkakarkulong nasa 57 inches ang ginamit na sundang ni Pangilinan sa pananaga sa biktima. Karen Cannon, ABS-CBN News. Tingnilipunan ng kasubanggian sa rong residensya sa San Felipe, Naga City. Nabadil ka digdian 15 anyos na babae na nakaistar mismo sa harong. Nangyari ini, pasado las 8. Nagsapon ng tama nin bala sa walang bitis ang minor de edad na tulos man na idara sa ospital. Durante kan pangyari, duwang lalaki na subot na malo ang may bit-bit nin badil ang basang na pinagsusuntok. Ini ang forma na si Chris Sin, 43 anyos, asin katrabahong si Marlon Perez. Pinagduunan ni Chris, mayo sindang bit-bit na badil. Mabakal sa nadakota si iyang sigarilyo sa tindahan kan pamilya. Kaulay niya pa ang ama kan minor de edad na nabadil kan biglang may nagputok kan mahiling na may tamaan aki. Binuhat niya ini asin idinalagan sa lunadan. Alagad kan magbalik sa harong sa kada asin na binanog. Sarong slag ninday pamaramang klase nin bala nin badil ang nako sa lugar. Paragos pa ang investigasyon kan pulis kung sisay ng gad ang may sala sa pangyari. Dapat. Araw ko yan. Aramon muna yung loko pa paano. Kung para katabang masana kami sa ini kaya kaibigan halimin ni mga kaibigan mayo man lamang kami kinailing mayo man talaga as in mayo talaga sa kaulay ko si kuya. Sa ibang bareta, itinuga na ni Presidential Spokesperson Harry Roque kontra ng gag si Presidente Rodrigo Duterte sa diborsyo. Bagay na ipigpasar na sa Kamara Baha. Ibiniglad sa nainikan tagapagtaramkan Presidente durante ninokasyon na presente man mismo ang sarokan mga kongresista na nagtulod kan propuestong ley. Nagpapatrol, Miles Melia. Ibiniklad na ni Presidential Spokesperson Harry Roque ang tindog ni Presidente Rodrigo Duterte sa urulayang diborsyo. Primerong pagkakataon inisigon kay Roque asin pwede nang iluwas ngunya na tapos nang naipasar kan Kamara Baha sa ikaduwang pagbasa ang propuestong ley. Inian rason kan Presidente sigon kay Roque. Ayaw po sana niya magkomento, pero since nagbutuhan na naman sa Kamara, ang Presidente po ay tutol sa divorce. Kataid sana ni Roque kan sinabi niya inian saru sa mga nagsurat kan divorce bill. Si Kongresista Rodel Batokabe kan ako Bicol Party List. Aminadong mundo siya na naiuyon sa pigbubusol ninda ang Presidente. Kawawa po yung mga anak at kung magkakaroon ng divorce, mawawalan po ng karapatan na magsakpa ng kaso yung mga asawa na pinabayaan ng mga asawa nila matapos sila mag-divorce. No? So yan po ang posisyon niya. Paliwanag ni Batokabe, mayaman sa nadaan nagkakaigwang tsansa na magbuta sa kasal sa mga mag-agom na dain na nagkakainuyunan. Malungkot ako kasi ako po isa po sa mga proponent ng dissolution of marriage bill kasi nakikita ko po kung gaano kalaki ang gastos ng ating mga couples para lang magpaanal ng kanilang kasal. Nananawagan sana ako na siguro mapag-aralan mabuti at ako eh, malaki rin po ang tiwala ko na magbabago pa ang isip ng ating Pangulo. Nasa bola na subot ngunyan kan Senado kung ipapasar kaini ang divorce bill. Laom niyang antes kaini, mapag-adala na sin mapayo ang Presidente sa diborsyo. Miles Melia, ABS-CBN News. Masunod na service vehicle ni istasyon ni Radyo Pinasabugan sa rupang bihikulo na damay. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbabalik kan TV Patrol Bicol.
Lupos ang rueda ninduang bihikulo kan pasabugan Granada Sabado nin matanga o maaga sa Bitaano, siyudad ni Legazpi. Saro kan mga nadanyaran na lunadan company car nin estasyon nin radyo sa siyudad. Nagpapatrol Karen Canon. Alas dos nin magahon kasuudma kan magimataan mga residente sa sarong subdivision sa barangay Bitaano kan Legazpi huli kan makusog na pagsabog. Di nagluwas ako pag iling ko, maasoon dyan sa side na inigri, parang pulbura. Takot man ako, naglawag diretso ako, ta baka sa'yo may pangduwa na magputok, baka madamay pa ako. Makalihis ang nagkapirang minutos. Lupos na ang duwang rueda sa inutan kan company car kan sarong radio station sa Legazpi na nakaparada pirang metros andrayo sa harong kan station manager kainina si June Alegre. Lupos man ang sarong rueda kan kataning na kotse na pagsasadiri ng saro pang pribadong individual. Dai pa syerto, alagad pagtubod ni Alegre. May kinaaraman sa iyang trabaho bilang media practitioner ang insidente. May mga nagsabi sa akin na may mga may bibigat na isyu, no? Ito po hindi ko pinansin dahil alam ko naman hindi naman na dapat kagalit dahil ako po ay hindi namimersonal. Ang lahat po ito ay issue at maaari po nilang sagutin. Bukas po ang himpilan ng Sagitsit para ibigay po ang kanilang panig. Padagos pa ang investigasyon kan PNP sa insidente. Dai pa man makumpirmar kung anong klase nin granada ang pinasabog. Opo, nag-request na sa Legazpi Police Station digdi sa POD5 para maimbestigan po ini kasi they are the technical expert when it comes sa mga arcaning explosion pong ini. Then any result na nagathered ninda will be given to unit na nagre-request po sa inda. Agosto ka nakaaging taon kan paputukan man in riding in tandem ang kotse kan sarupang announcer kan parehong radio station. Karen Canon, ABS-CBN News. Mabot 5,000 sa bilog na Camarines Sur si Norte nagkuakan civil service examination kan weekend na ginibos sa siyudad ni Naga. Civil Service Commission may patanin kontra sa mga subot reviewer sa eksaminasyon na naglalakop sa internet. Nagpapatrol Miles Melia. Amay natapos para sa tulong oras na career service examination kan Civil Service Commission kasuod mang aga ang 20 anyos na si Jochelle Pura. Aminado siyang nasakitan sa nagkapirang parte kan eksaminasyon, alagad positibo da siyang maipapasar ini. Hirap na madali po yung iba, pero kaya naman po. Sarusan na si Jochelle sa maabot 5,000 na examinees kan career service examination na pigofrisir kan Civil Service Commission kasuudma. Nasa 3,500 daadigdi hali sa Camarines Sur, asin 1,400 hali naman sa Camarines Norte. Ngunya na may mga nagtapos na sa senior high school na ibukas naman ang eksaminasyon sa inda. Sabi kan CSC, rekisito sa naman da kaya sa pagkuanin eligibility, nag-eedad 18 pataas. So whether you are a high school graduate or high school or college or even elementary graduate ka, if you are 18 years old, you may take either the career professional or subprofessional. Paglilinaw sa nakan CSC nung kasinda nagrekomenda o nag-accredit in review centers para sa sina eksaminasyon. Day man da atotoo ang mga nagluluwas sa social media na civil service exam reviewers. It's the choice of the examinees either to have a self-review or to enroll in review centers. Hindi naman po prohibited. But again, we emphasize that we do not accredit any reviewers or review centers. Sa ngunyan, padagos ang pag-ako nin aplikasyon kan CSC para sa mga makuang special examination for penology as in fire officers na nakatalaan gibuhon ang exam sa Hunyo. Po naman sa Abril 10 hasta sa Hunyo, pwede na mag-file nin aplikasyon para sa masunod na nakatalaang career service examination sa Agosto. Pigdidisignar na kanahensya ang mga late filers urug nang ipigsasarado na nindaan filing oras na makomple na ang numero kan examinees. 700 pesos ang examination fee para sa special exam for penology and fire officers, mantang 500 pesos naman ang babayadan para sa subprof as in professional career service exam. Miles Melia, ABS-CBN News. Mga depektibo asin mga sala ang timbang ng mga pisaran na kumpiskar sa pigibong inspeksyon kan DTI asin personalized kan Daraga Public Market sa Sinambit na sa Udan. Nagpapatrol Eric Baldo.
Nagkapirasanan mga ini sa mga kiluhan na nakumpiskar kang grupo hali sa Department of Trade and Industry as in personahes Kandaraga Public Market sa piggibong inspeksyon kasubagong aga sa sinambit na sa udan. Saro-sarong pigcheckan mga ini ang kiluhan na digital as in mga manual weighing scale. Kun bako tamang timbang, depektibo na ang mga ini. Actually, digdi sa public market Kandaraga, twice a year ini pinagigibo. So, with the collaboration sa Consumer Advocates Kandaraga, tapos sa DTI. Regular ining tigagibo kang DTI, nag-schedule sin the quarterly, but kung igwapang request ang LGU, syempre mas magayon kung team ang nag-enforce. Dakulang bagay para sa mga parabakal asing konsumidor ang siring na aktibidad. Sa ngunyang kaya na nagtataraasan ang presyo kan mga barakalon, ang kulang na timbang sa indang pigbabakal, dakula naman ang madadara sa inda. Tama nga ang pigbabayad me, dapat tama man ang timbang nila. So dapat maging sulit man. Ang mga nakumpiskang mga kiluhan, rarauton kan DTI para dai na magamit. Eric Baldo, ABS-CBN News. 25,000 pesos ang pwedeng iutang kan mga paraumang naapektaran kan pag-albruto kan bulkan mayon. Ini ang tigbiklad ni Presidential Spokesperson Harry Roque durante kan press conference ngunya nahapon sa Nabua Camarines Sur. Sigun kay Roque, parte ni kan tigromesa kan Presidente na Survival and Recovery Assistance Program. 5,000 pesos ang pangintang maririsibi kan paraumang apektado sa kan 20,000 pesos kun ang mga ini makabalik na sa saindang harong. Tigahalat na sa nasubot ang kumpletong listahan alis sa mga Municipal Agricultural Office kan mga banwaan sa albay na apektado para makaresibi ng gad sutamang parauma na nangangaipon ng pondo pambawi sa distroso kan Bulkan Mayon. Maximum loanable amount is 25,000 per farmer regardless of the size of the farm. The local government unit through the city or municipal agricultural officer will submit to the DA the list of affected farmers in their areas. The DA in turn will endorse the list to the Agricultural Credit Policy Council, which will serve as the latter's gauge in determining the amount to be downloaded to the conduit bank or cooperative. Senador Sonny Angara, pigubusong niyan ang free check-up sa Gabos sa Paagikan PhilHealth. Napapanahon ini, sabi kan Senador, bilang kasunod ka ng pagpautob kan universal access to college education sa mga state colleges and university. Nagpapatrol, Jose Carretero. Miyembro kan Partido Laban ng Demokratikong Pilipino o LDP, alagad alyado sa Partido Demokratikong Pilipino, laban kan presenteng administrasyon. Aminado si Senador Sonny Angara, may mga pagkakataon na nabibigla siya sa pirang mga desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte, arog na sana sa paghalikan Pilipinas bilang saro sa mga nagratipikar sa International Criminal Court. Well, nagulit ako na yun ang pinili. But, you know, the conduct of foreign affairs is really something that the executive branch is the leader of. At yung Rome Statute naman, which created the International Criminal Court, yun talaga ay may provision para tumiwalag. But it's effective 1 year from the time you signify your intention to withdraw. Signifikante ang implikasyon sigun kay Angara sa lakdang na ini sa international community. Well, syempre sa reputation ng bansa, may effect din yan. Baka sabihin na mas nagiging domestic concerns yung nangingibabaw dito, imbis na yung international community. Ang epekto na pero kumbinsido man ang senador sa pirang mga pigpadrinuang polisiya ni Presidente Duterte sa rudigdi ang universal access to college education o ang mas bistado bilang free tuition sa state colleges at universities. Napakagandang batas at palagay ko yun ang maaalala ng mga tao na pinasa ng Duterte administration sapagkat admission talaga ng mga pamilya na mabigyan ng libreng edukasyon yung ating mga kababayan. Pigubusol man ngunyan kan senador ang libreng check-up sa Gabos sa Paagikan PhilHealth. Asin ang pagrepaso kan propesong amyenda sa Universal Health Care Law. From the individual standpoint, malalaman niya na predisposed pala siya dito sa heart disease o kaya sa stroke o kaya sa diabetes. Doon naman sa bansa, pag hindi na magkasakit yung ano dahil nabigyan ng preventive medicines, mas okay, di ba? Huwespe si Angara sa graduation program sa Sarong Universidad sa siyudad ni Naga, Sabadong hapon. Apuera pa sa pagbisita sa pirangbanwaan sa Camarines Sur, pagkaaga. Jose Carretero, ABS-CBN News.
Masunod na magtugang nagadankan makulong sa nasusulong harong. Kagsadirikan harong sa subdivision kung sa induwa ang nabadilgadaan, nagpahayag. Yan, asin, iba pa ang mga bareta sa pagbabalik kan TV Patrol Picon. Sarong negosyante na may bista kuta sa korte ngunyan aldaw, dahil na nakapag-atender kay Nikan pagbabadilong gadaan harin ni sa simbahan kan parokya sa siyudad ng Tabaco. Swerteng day nakulugan ang mga kaiba kay ning Aki na lunad niya sa pigmamaneong bihikulo. Nagpapatrol, Eric Baldo. Sa loob mismo kan sa iyong bihikulo, kaiban sa iyong mga aki, binadilgadan ang 34 anyos na negosyante na si Joan Cereza, kambarangay Pawa, Malinaw, Albay. Nangyari ang pambabadil sa pisinidad kan St. John the Baptist Church sa siyudad ng Tabaco, alas 9.40 kasubanggi. Dahil ninakulugan sa mga pag-iriba kaini, alagad dead on the spot si Cereza. Sigun sa pulisya, may lead na sinda sa mga persona na embuelto sa pambabadil. May mga CCTV footage kaya sinang pigaadalan na pwedeng makabisto sa mga ini. Sa ngayon, hindi pa kami makapagbigay ng detalye talaga para makompromise yung investigation namin. Pero so far, meron na kaming dalawang person of interest na tinitingnan. Sa residensya kaini sa Malinaw, Albay, pigaayos na ang tolda para sa lamay kaini. Alagad ang pamilya kaini dahi muna nagtaonin pahayag. Sinabi sa nakan mga ini sa pulisya, posibleng may kinaaraman ang court hearing na atindiran kuta kaini ngunyan na aldaw. May kinaaraman man sa negosyo kaini, ang saropang pigihiling na angulo kang pulisya. May karinderya, hardware as in may tracking business ang pamilya kaini. Okay, initial noon, ang nakita naming motive ng mga suspect is about the previous transaction, mga pending transaction and mga di pa nakukumpletong obligation ng bawat isa. Itom na Toyota Fortuner ang getaway vehicle kan mga suspect na duminulag pasiring sa siyudad ni Ligao. Eric Baldo, ABS-CBN News. Sa litrato na ko akang Bureau of Fire Protection kan siyudad ni Tabaco sa sendang pagresponde, may hiling kung gurano kalala ang tama kan padyak driver na pigbistong si Cesar Torre. Nabunggo kaya ini kan sarong bihikulo na pigmamaneho ni Gerard Seneta kan Barangay Pawa, Malinaw, Albay. Nangyari ini sa National Highway sa porsyon kan Purok 1, Barangay San Ramon, Tabaco City, alas 10:15 kasubanggi. Sa inisyal na investigasyon kan pulis, nangaturog sumuot si Seneta rason para mawaran ini nin kontrol asin makaon ang linya na pigdadalaganan kan padyak. Nadamay pati ang pasero kaini na pigbistong si Lorna Bualoy na sarong balot vendor. Naidalagan pa sa ospital ang dua alagad kasubang aga parehong binawian in buhay. Nasa custody ang unyaan kan Tabaco si City PNP si Seneta. Nakatulog daw yung suspect and ayon sa kanya, naamoy niya na may nangangamoy ng alak. So, bago naman ikinulong yung suspect, dinan muna naman siya sa medical examination. So, base doon sa medical examination, makikita natin kung positive talaga siya sa alak, sa alcohol. Suminangaw na tanke ng LPG nagkausa nin kasulo sa sarong-harong sa siyudad ni Ligao. Ikinagadan inikan magtugang, dangan ikinalugad man kan padre de pamilya. Nagpapatrol Karen Canon. Bandang alas 4 nin hapon kan Biyernes kan masulo ang harong kan pamilya Lubendino sa Barangay Bakong, Ligao City. Nagtarabang tabang sa pagpuhu kan kalayo ang mga residente. Makadihis ang 15 minutos. Duwang babae ang pig-aragapan asin dagos na isinakay sa truck. Lapnos ang pandok asin mga lawas kan magtugang na sinda Rochelle Lubendino 20 anyos asin tugang kay ni Sireya 13 anyos na parehong idinarapaman kutana sa ospital alagad binawian man sa nanin buhay. Sigun sa tugang kan mga ini na si Melvin, nasulo ang duwa hulitan na trap daan mga ini sa CR kan nasusulo naan sa indang harong. Dainin daaram kunata imbes magluwas nin harong hulikan kalayo, luminaog pa sa CR ang duwa. Nandito lang pala sa loob, nagkulong. Dapat lumabas na lang sila kasi pumasok dyan, nagkulong pa. Sa CR na ini natrap ang magtugang kaya anday tulos na isalbar. Niluho man kuta ang porsyon na inikan CR alagad kan makua parehong may lapdos na sa hawak asin daina nin malay. Si Tatay Eric Anangenot naluhoon ang porsyon kan CR. Nagsukalay kaya labi ng kasag kina si Manoy John, di man nakasabing may tao pala ni De. Sigun kay Melvin, pigpulbaran pa man dakuta na ang duwa na isalbar kan sa indang ama alagad da inaman kinaya.
tulos man na nalapnos ang lawas kaini as inagpaparahay pangunyan sa ospital. Blanco pa ang nabaya ang pamilya sa kausa kan kasulo. Pero sigun sa BFP, nag-leak na LPG ang rason kaini. Marikas na luminakop ang kalayo hulita may mga petroleum products harani sa LPG. Daimanin alternate fire exit door ang harong kaya natrap ang magtugang sa CR. Natrap po yung dalawa kasi yung doon sa mini store na tindahan, wala doon ng secondary exit. Bali close yun, kaya ang tendency ng tao pumunta doon sa CR or sa comfort room. Graduating na kuta na sa elementarya ngunya nabulan ang saro sa mga biktima. Karen Cannon, ABS-CBN News. Lalaki arestado kan magpositibong mabisto sa pangangarnap ni mga motorsiklo sa Bilica Marine Sur asin makatay banwaan. Kuya Report. Ang nagkapirang piyesang inikan motorsiklo ang maserbing ebidensya ngunyan sa kasong Anti-Carnapping Act of 2016 kontra kay Amrod Naldo, 20 anyos, kan Pili Camarines Sur. Narecover ang mga inikan otoridad sa Zona 4 kan Barangay Canlanpili sa residensya kan Parientes kan agumismo ni Naldo. Resulta inikan pagsumbong sa otoridad ni Christopher Gonzales kan Barangay Tinangis Pili, manungod sa pigtubudan niyang kaduda-dudang pagpapabakal ni Naldo ninday dokumentado motorsiklo na ini. Inina ang panduan ng tinangrong motorsiklo ni Naldo kay Gonzales na nabisto sa paagikan katay darong niyang si Salustiano Bantal. Tinangrong po ni Dako kang Rosy. Iyan ako itong nakuha na ko mo siya diri. May angkol nga, may motor nga ako dyan ipapabakal. Ihanap mo nga ako ng bayir. Ngunyan, nagduman man niya sa arong, naghanap man ng motor. Di siyan, sinabihan ko, igwa duman ang motor. Pebrero kanenot na nakapabakal kay Gonzales si Naldo na kumpleto man sa dokumentos kaya dai niya pigdudahan. Dada po mabaso, ano kaya? Nagkapara, dara po kasi, nagkapara dara po dasa mo, ya. Kami da pong, ano, dadagtungan. Inako ng God ang pangangarnap sa mga bihikulo ni Naldo na dagos mang nasusugkan otoridad. Kinasuan na si Naldo may kinaraman sa panghabonin bihikulo asin pagpapabakal dagos kaini. Jose Carretero, ABS-CBN News. Nagar sa akusasyon ni ng pangunguan ng cellphone ang duwang suspek sa magkasuway na insidente sa siyudad ni Naga, Kasugma. Sa Rodidi, ang 29 anyos na lalaking biktima, ang 20 anyos na soltero na naglalakaw-lakaw sa Plaza Rizal pasado alas 5 kasugmang hapon. Nariparo na sanakan biktima, bukas na ang sayang backpack at sinawawala na ang cellphone na nagkakantilan 5,000 pesos. Pinurbaran niyang apudan ang numero kan cellphone na lagad mayang nagsisimbag. Sa liwat ng pagkontak ang biktima, miyembro na kan PNP ang nagsimbag sa iya. Narecover ang sayang cellphone na sinaaresto na palaan ang suspect matapos ireklamo ni sarong babayi na pinurbaran pakutang dukutan kaini. Pasado, alas 6 naman in banggi, naaresto man ang 23 anyos na suspect man sa panudukot ng cellphone sa Elias Angeles Street, harani sa sarong mall. Tulos na riparo kan biktima na kinuha kan lalaki ang cellphone niyang nagkakantidad 7,000 pesos na nakabugtak sa backpack. Hinapag niya ang lalaki asin tiempong napaagi sinda sa grupo ng mga police kaya dagos na dakop ang suspect. Kasong theft ang atubangon kanduang na aresto. Parientes kan babaeng nabalilgadan sa sarong subdivision sa siyudad ni Naga durante kan pag-aresto kan otoridad sa pigsasabing opisyal kan NPA hagad na malinawan sa pangyayari asin day na madawit ang pangaran kini sa grupo kan lalaki. Nagpapatrol Miles Merit. Sibot sa pag-asikaso sa pigahagad ng mga rekisitos kan Pulis Naga ang 57 anyos na si Luwalhati Perez Balcueva. Si Balcueva ang pigsasabing may sadiri kan harong sa sarong pribadong subdivision sa Barangay Cararaya, Naga City kun sa inabadilgadan durante kan pagsirbi ni mandamiento de aresto Webes ning banggi ang subot sekretary kan NPA sa Bicol na si Alfredo Merilos alias Joey Fajardo asin ang kaibalan kaining babae na si Luz Ocampo. Bigla asin day padaa makatubod si Balcueva sa nangyari. Dayupot na amiga niya daa nabadil na si Liz Ocampo alagad naninindugan ini dahil niya bistado ang kaibana na si Merilos. Yan si Liz ay para ng kapatid, kapamilya. Yan ay ninang ng aking anak at talagang we are closest of friends. Hindi ko siya masasagot kasi hindi ko siya kilala personally. Pagsasadiri ang harungkan sa iyang aki na nasa Philadelphia sa Amerika. Mayo naman digding na kaistar puon kan magtrabaho siya bilang social worker asi magklase naman sa kolehiyo sa iyang aki sa Calabarzon. Pebrero 14 kan enot sindang magkahilingan ni Ocampo sa Lipa
Puon kan magpuli ini haling Dubai kan katapusan ng Enero hulita tiwala da siya digdi, pinasubli niya digdian kopya kan liabi kan sa iyang harong sanaga. February 17 bago kami maghiwalay, binigyan ko na siya ng duplicate. Kasi alam ko nga paalis na yung anak ko. At nang mabisibisita nga niya ang bahay namin, ang anak kong bunso. Kan-Miyerkules, nag-text si Ocampo na makikidagos na sa iyang harong. Hulita may importante nga si kasuhun sa naga. Alagad maagahon kan Biyernes nakarisibi na sana siya in apod sa telepono na may naku ang gadaan sa iyang harong. Ang una kong reaksyon, anong nangyari? Meron daw patay na natagpuan sa loob ng bahay. Isang babae at isang lalaki. Grabe ang panginginig ng katawan ko kasi ang alam ko, ang naroon ay si Liz at ang anak ko. Blanco paman hastangon yan ang solong aki ni Ocampo na si Karen sa nangyari sa ina. Day nagtutubod si Karen na nagkaiguan ng shootout durante kan pag-aresto. Istorya ni Karen, 10 taon na sa iyang ina sa Dubai na nagtrabaho sa Human Resource Department kan sarong employment company. As, nakukulugan na ako maray. Taaram ko, bistado ko man po ang mama ko. Sa dawa po, sabi yun tanahaloy kaming day nagkaibanan. Ang communication man po ni mama, upo. Constant man po ang communication. Tapos gabos man po daw anong decision, major decision. Daw po ako anong major decision sa buhay ko. Pero po akong konsulta sa mama. Dagos namang pigbisto ang bangkay kan subuot official kan NPA na si Merilos. Kan mismong aki kainin na nag-abot sa poneraria kasuod maahali pa sa Jose Panganiban Camarines Norte. Dahil ni nagtugot sa anuman na entrevista. Hagad sa nangunya ni Luwalhati asin Karen matawan ni Hustisya ang paggagada ni Liz asin maihawas na ang pangaran ninda sa pagkakaimbuelto sa pangyayari. Miles Melia, ABS-CBN News. Formal lang nagpuon ang ensayo ka nasa 250 bagong recruits ka 9th Infantry Division kan Philippine Army na lugar kan operasyon ang Bicol. 11 digdi mga babayi, sindaan mga nakapasar sa maigot na proseso kan pagpili sa mga bagong candidate soldiers halis sa manlendae na lugar kan nasyon ang mga ini. Sa mensahe kan pamayo kan 9th ID na si Major General Jesus Mananquil Jr. nagpatani din sa candidate soldiers na maging pusog sa pag-atubang kan dakulang angat na aagihan. Dapat manda isuko ninda ang pansadiring interes sa sinisipo na ang karahayan kan pangkabilugan. Madura rin 4 bulan ang ensayo sa 9th Infantry Division Training School. Pagbutihin ninyo ang inyong pagsasanay. Ito ay para hubugin kayo na magkaroon ng disiplina, positibong karakter at pag-uugali ng isang kawal Pilipino. Sa ibang bareta, sa 7 Bicolana na kalaog sa prestigyosong Binibining Pilipinas pageant, sarong Bicolana digdi, kinoronahang Binibining Pilipinas Universe 2018. Nagpapatrol, Mitch Villanueva. Sa production number pa sana, confidently beautiful na ang 40 kandidata kan Binibining Pilipinas 2018 sa Coronation Night kasubanggi. Anom na Bicolana ang laog sa prestigyosong pageant. Matapos ang paseksihan asin pagpapahiling ni Tibay sa question and answer, kinurunahan na Binibining Pilipinas Supranational si Jeza Holar, Binibining Pilipinas Grand International si Eva Patalinhug, Binibining Pilipinas Globe ang volleyball player na si Michelle Imperial Gumabaw na may dugo mang ligaspenyo. Nasungkit naman ni Karen Galman ang Binibining Pilipinas Intercontinental title, Binibining Pilipinas International si Maria Atisa Manalo. Asin ang kinurunahan nahang Binibining Pilipinas Universe 2018 si Catriona Elisa Gray na propyong taga-uwas Albay ng Gad ang ina. Kaya naman labinanggadan kaugmahan kan lola ni Catriona, pinahiling pagkainian sa indang mga litrato kan magbisita ang daraga sa uwas kan 2016. Pigrumduman kainian pagbakasyon sa inda ni Catriona kan ini sa ditpa. Maliit pa siya, nakabike, mahabamok na, talagang ang buhok niya kulot-kulot. Sa harong nainikan sa iyang lolahon, dating nagbibisita ang pamilya ni Catriona. Ragas Magnayon ang ipilyido kan ina ni Catriona, kanini daraga pa na nagdakula ng gad sa uwas. O kasi yung nanay niyan, titinaw matangkad, tapos balingkinitan yung araw, o medyo black beauty lang o, yung nanay niya. Kasi doon nakuha yung ano ni Catriona, doon siguro nakuha yung ganyang ano. Kasi matangkad yun, matangkad pa sa akin si Normita eh. Very proud kami at saka ano, talagang nasiyahan kami sa naging resulta na nagawa niya yung gusto niyang goal na talagang makaabot siya doon sa goal na yon na maka,
ang Miss Philippines Universia. Susuportaran kan pamilya Ragas ang gabos na pangaturugan kan sa indang pambato sa beauty pageant na si Catriona Gray na pambato man kan Pilipinas sa Miss Universe Pageant 2018. Mitch Villanueva, ABS-CBN News. Audition sa Bicol para sa tawag ng tanghalan sa Showtime dinagsa. Sa pagbalik na yan, kan TV Patrol Bicol. Duwang aldaw matapos ang pakipagbakbakan kan 9 or 2nd Infantry Battalion kan Philippine Army sa Bicol kontra grupo kan CPP-NDF sa Barangay Talisay sa San Fernando, Tikaw Island, Masbate, binisita ini 9th Infantry Battalion Commander Major General Jesus Manangkil Jr. ang mismong site na kaengkwentro kan Army ang tinataya 15 miyembro kan Larangan 1 Komiteng Probinsya 4 kan Bicol Regional Party Committee. Digdi prinisentar ni Manangkil 11 high-powered firearms, mga bala, granada asin iba pang mga pampasabog, subversibong dokumentos asin personal na gamit kan mga rebelde na narecover matapos ang engkwentro. May nako apang motorboat asin mga bangka na pigtutubrang gamit kan NPA sa lugar. Sa okasyon kan nasabi mang pagbisita, tinawanon ra mismo ni Major General Manangkil ang mga soldados na naimbuelto sa engkwentro. Asin yan ang mga balatang naguno sa samuyang urog na pinahiwas na pagpapatrol sa pagmalasakit sa kadasaro, may hatod lugod niya to ang paglaom. Mabalos, asin marhay na hapon.